Hola y bienvenidos a tu canal de remedios naturales, tips de salud, belleza y para el hogar favorito, Remedios Fácil 24. ¿Has tenido problemas para dormir o rendir en tu día a día a causa de la tos seca? Este pequeño síntoma, también llamado tos improductiva, muchas veces ocasiona cambios importantes en tu rutina si no es tratado a tiempo. Por lo general, es producto de la irritación de las vías respiratorias a causa de una reacción alérgica o un virus que al persistir durante días o semanas genera una notable incomodidad. Para calmar la tos seca se necesitan soluciones efectivas y en este video queremos compartir uno de los mejores remedios naturales que te permitirán alcanzar una gran mejora en poco tiempo, logrando la sensación de alivio que necesitas. Si te gusta la idea de cuidar tu salud, dale like a este video, suscríbete a nuestro canal y activa todas las notificaciones para que seas el primero en ver nuestro nuevo contenido. Y si ya estás suscrito, te doy las gracias. Dinos de qué país nos visitas para enviarte un saludo en los comentarios. Remedio natural para aliviar la tos seca. Un buen jarabe para la tos seca se compone de alimentos con capacidad de neutralizar el reflejo de la tos. La mejor manera de tratar este malestar rápidamente es preparando un sencillo jarabe de jengibre, que entre sus diversos beneficios está el de mantener la garganta limpia y libre de flema. Prueba la combinación de miel, jengibre y limón. El jarabe de jengibre es un remedio natural que se compone de 3 ingredientes perfectos para aliviar síntomas de la tos seca. Tiene propiedades antibióticas y antiinflamatorias que combaten activamente la irritación de garganta, a la vez que fortalece el sistema inmune y alivia la sequedad. Para prepararlo vas a necesitar el zumo de un limón grande, una taza de miel de abeja orgánica, 2 tazas de agua y una cucharada de raíz de jengibre rallado. El modo de preparación es el siguiente. Coloca todos los ingredientes en una olla y llévalos a la estufa para cocinar a fuego lento durante unos 20 minutos. Mueve de vez en cuando para mezclar sin quemar el jarabe. Cuando todo esté integrado, retira del fuego y deja enfriar en un recipiente con tapa. Modo de consumo y beneficios. Debes tomar 2 cucharadas al día, una en la mañana, preferiblemente en ayunas, y una durante la noche. Además del alivio para la tos seca, este sencillo jarabe natural consigue otros beneficios, entre los que destacan los siguientes. Refuerza el sistema inmune. Acelera el metabolismo. Te ayuda a bajar de peso. Limpia la sangre y mejora tu circulación. Alivia el dolor de garganta y síntomas de resfriados. Mejora el estado de ánimo. Si estás disfrutando de esta información, compártela con tus amigos y familiares en tus redes sociales. Ellos de seguro te lo agradecerán. Ahora continuemos. Contraindicaciones.
Si bien este remedio es efectivo para atacar efectos de la tos seca, nunca debes probar remedios varios al mismo tiempo, ya que eso resulta contraproducente. Este jarabe de jengibre jamás debe ser suministrado a niños menores de 1 año, además de que tampoco debe ser consumido por diabéticos. También es necesario acompañarlo con una dieta apropiada rica en nutrientes, además de mantenerte hidratado y limpiar tu zona de trabajo con frecuencia para evitar problemas por alergias. Aunque estas alternativas tienen resultados garantizados, si la tos persiste, no dudes en acudir a tu médico de confianza. En Remedios Fácil 24 nos preocupamos por ti. Si te pareció interesante este material y deseas seguir recibiendo videos como este, te invito a seguirnos suscribiéndote a Remedios Fácil 24. Yo a cambio te regalaré un corazón. Y no olvides compartir esta información con tus amigos y familiares. Nos vemos en un próximo video.